Adapun mengenai maksiat hati, nomor satu, riya dengan ibadah. Arti riya dengan ibadah, kada mau mengerja ibadah sarongonan. Hobinya mengerja ibadah itu bersama-sama urang. Bila ada urang baibadah, bah sarongonan perai. Itu tandanya urang nang riya dengan ibadah. Nomor dua, ujub. Arti ujub itu baibadah kada ingatan lawan nikmatnya Allah. Pabila urang mambaca Fatihah sabigi huruf lupa lawan nikmat Tuhan, maka nang sabigi huruf itu ngarannya ujub. Pabila sabukuan Fatihah kada ingat lalu lawan nikmat Tuhan, sapanjangan Fatihah itu ujub ngarannya. Pabila mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum kada ingat di nikmat Tuhan, sama sumbahyangnya sabukuan itu ngarannya ujub. Zahirnya sumbahyang, tapi Tuhan mamadahakan adalah maksiat. Di mana maksiatnya? Si ujub nitu pang. Jadi kita wajib mengaji apa arti riya, apa arti ujub, supaya dapat menjauhkan diri. Supaya selamat dari riya, banyaki baibadat waktu sarongonan. Kalau waktu ada urang, kakurang lebih aja. Adapun ujub, mahajatakan khalwat menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu hobi khalwat di Gua Hira. Maingatakan nikmat Allah, karena pikiran maingatakan ini mahajatakan jangan tacampur lawan pikiran lain. Kalau masih bapikiran nang lain, maka pikiran maingatakan nikmat tacampur lawan nang lain. Oleh sebab itu harus ada waktu nang khusus samata-mata maingatakan nikmat aja. Ngarannya tafakur nikmat. Ada nang 3 hari 3 malam, makanan seperti Nabi, minuman seperti Nabi. Ada nang seminggu, ada nang 20 hari, ada 30 hari, sebulan, ada nang 40 hari, habis tes data. Nang kaya itu Rasulullah kadang-kadang 3 hari bulik, kadang-kadang seminggu, kadang-kadang 20, kadang-kadang sabulan, kadang-kadang 40 bulik ke rumah, masuk pulang. Itu manyatuakan ingatan, jangan dicampur oleh nang lain-lain, supaya ya kasumbahyang itu nikmat aja nang diingatakan. Itu nang menurut sunnah Allah. Yakanya kita nih kada tanpa khalwat, artinya kada usah bakhalwat, bisa mencapai istiqomah di dalam syuhudul minnah ini, di dalam memandang nikmat tanpa khalwat, kawa dicapai. Niscaya lo Rasulullah kada disuruh Tuhan khalwat. Kanapa jadi Rasulullah itu khalwat diperintah Allah? Karena dengan jalan khalwat bisa dicapai istiqomah. Jadi kalau urang menganggap dirinya sudah istiqomah, sedangkan inya balum khalwat, maka kita kada kawa mambicaraakannya. Rasulullah aja khalwat, hubbiba ilaihil khala, fakana yakhlu bi ghari Hira, wa hiya ta'abbudul layaliya. Dawil ada. Maka riya dan ujub sama, pintangan mahancur seluruh pahalanya ibadat itu. Jadi kalau urang baibadat karena manusia, hancur pahalanya. Urang baibadat kada ingat lawan nikmat Tuhan, hancur jua pahalanya. Istilah urang dagang, habis modal. Jauh baujung. Nomor tiga, dosa di hati. Ragu-ragu dengan wahdaniyatnya Allah. Kada yakin Tuhan bersifat wahdaniyat. Wahdaniyat fid dzat, fis sifat, fil asma, fil af'al. Nomor empat, merasa aman daripada lanjuran Allah Ta'ala. Merasa aman daripada dirojong oleh Allah Ta'ala. Merasa aman daripada istidraj. Awaknya sehat, maka bangga. Padahal balum tentu kesehatan itu diridhoi Allah. Pabila kada takutan bahwa kesehatan ini adalah diladangnya murka Allah, kada takutan itu, maka hatinya berdosa. Pabila duitnya bertambah terus, padahal inya kada tahu bahwa itu adalah lanjuran dari Allah, namanya amnu min makrillah. Orang itu merasa aman daripada apa tadi? Istidraj atau lanjuran dari Allah Ta'ala. Jadi kita apabila mendapat sesuatu kenyamanan atau sesuatu ketinggian atau sesuatu kemuliaan atau sesuatu apa nang dicita-cita berhasil, jangan sampai kita merasa aman daripada sesuatu itu tadi adalah lanjuran. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum. Kami biasanya malanjur akan manusia-manusia ini sehingga mereka kada merasa lanjuran itu. Dan orang yang kami lanjur itu, kami lanjutkan usianya. Bahaya banar nih, nih. Nang kaya sapi tah diharagu, kadada lalat di awaknya, kadada tahi di badannya, kada kurang makan minum, ya, dijauhakan daripada nyamuk waktu malam hari, diulahakan rumah nang bagus, tapi kada ingat nang bahwa isuk akan disumbalih urang. Tu dilanjur ngarannya. Jadi setiap urang dapat kenyamanan harus takutan kalau nang ini lanjuran. Kalu-kalu lanjuran nintu. Lalu di situ kada laju banar nang napakah-napakah kada mau nang manjajak gas tu kada mau. Harus ada bisi perhitungan. Lima, dosa di hati, putus asa dari rahmatnya Allah. Nah, biasanya urang pakarjaannya maksiat. Lalu karena memandang maksiatnya ini besar, lebar dan banyak, sehingga hilanglah harapan bahwa Tuhan kuasa maampuni dan mamaapi. Lalu inya malanjur gawinya. Baik unda lanjurakan jua sudah, kadada harapan jua unda masuk surga. Mun cagar neraka jua, baik unda gawi samunyaan maksiat sama sekali. Mun cagar masuk neraka jua. Ada pulang urang mamadahi nyawa dasar neraka jua, kadada harapan surga lamun kaya ini gawian nyawa. Napa ada pada bebangat inya. Bebangat. Kadada dibari harapan lalu-lalu, sedangkan Tuhan mamadahi di Quran. Qul ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim, ya ibadi, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hai hamba-hamba unda, masih diakui Tuhan hamba sidin. Siapa urangnya nang diakui hamba sidin? Nang mereka itu malimpati batas, banyak banar dosa. Jangan nyawa putus asa daripada keampunan unda, bahwa unda sanggup maampuni walaupun nyawa kada minta ampun. Karena semua dosa lawan unda sutil mahapuskannya. Nah, ini. Jadi kita apabila sudah dosa banyak, memang kita ini samunyaannya banyak dosa. Siapa nang mangaku kada badosa di sini, siapa? Adakah di sini rasul? Adakah di sini malaikat? Kalau ikam rasul dan malaikat, patut aja mengaku kada badosa. Tapi kalau bukan rasul, bukan malaikat, tetap dosanya ada. Tahu dan kada, itu aja nang masalahnya. Ada nang tahu, ada nang kada. Nang tahu, inya tawadu. Nang kada tahu, inya sombong. Padahal dosa saling banyakan. Cuma dosa ini jangan menyebabkan kita putus asa, lalu kada mau babulik, kada mau bataubat. Banyak urang bahari itu nang komplit samunyaan maksiat digawinya. Tatkala bajalan-jalan handak manyuntan dan mambunuh, maka ada seorang anak muda malihat, wah, ini raja pambunuh, raja rampok. Maka jauh-jauh dibacakannya ayat, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qabl fatala alaihimul amad, fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun." Ya, bahasa ringkasnya, nang sudah tuha ini pabila jua lagi masanya mahadapi Allah. Karena Allah mahadang banar, pabila nyawa mahadapi unda, pabila nyawa mahadapi unda, unda menunggu kadatangan nyawa ka hadapan unda. Limbah dibacakan ayat ini, lalu masuk panahnya ayat ke dalam hatinya si perampok dan si pembunuh, lalu taubat inya. Maka menjadi imam bagi segala wali, bukan wali aja, imam bagi segala wali. Maka disebut oleh ulama tasawuf, awwaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Kalau awalnya memang maling, tapi pahabisannya khusus, urang wali besar. Jadi jangan putus harap. Kada bulih putus harap. Lamun putus harap sendiri udah kada bulih, apalagi mamutuskan harapan urang lain. Nyawa kadada harapan lagi diampuni Tuhan lamun kaini got. Apalagi macam itu. Ini dosa nang kalima. Enam, yaitu menyombongkan diri atas hamba-hamba Allah. Artinya, kada manarima pandapat urang, padahal pandapat urang itu benar. Jadi setiap yang benar apabila disampaikan kepada seseorang, maka seseorang nang mendengar kebenaran menolak akan kebenaran itu, maka namanya di dalam hati orang nang menolak kebenaran itu ada sifat takabur. Jadi bukan takabur itu pakaian bagus, bukan. Bukan takabur itu bajalan balenggang-lenggok, bukan. Lamun baenggang bajalan, padahakan takabur itik tu pang. Lamun dipadahakan pakaian bagus takabur burung, napa nang bagus lah namanya? Burung merak. Ditolak oleh agama. Takabur itu bukan pakaian dan bukan jalanan. Itu letaknya menerimakah akan yang benar ataukah kada menerima. Apabila kada menerima akan yang benar, namanya takabur. Nomor 7, wastihqarun nafs wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin min khalqillah. Nomor 7, yaitu maulu-ulu akan urang. Nah, kada boleh kita maulu-ulu urang tu, kada boleh. Maulu-ulu, nang kaya maulu-ulu tu di muntung kalo talah. Padahal ni kan dosa hati. Maksudnya maulu-ulu tentu maanggap urang itu sepele. Artinya maanggap urang ini kecil. Pabila di hati ada maanggap urang ini kecil, maka kita ngarannya ada bisi dosa istihqarun nas bahasa Arabnya. Kada boleh kita maanggap urang itu kecil, kada boleh, berarti kita ini gonol. Nomor 8, wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin min khalqillah. Marasa di dalam hati bahwa inya lebih bagus dari sabahagian makhluk Allah. Nah, itu. Makanya ini diuji Tuhan banarnya. Kita misalnya sembahyang, kawal kita ini merotek, timbul di hati, bagus unda dari nyawa, nyawa ini merotek. Ya, unda sembahyang. Nah, perasaan merasa bagus sorong dari urang, ngarannya ru'yatuhu annahu khairun min khalqillah. Dosa di dalam hati. Urusan nang baik lawan kada itu nang tahu bujur Allah. Kita itu cuma mangira-ngira aja. Nomor 9, wal hiqdu, yaitu dandam. Idmarul adawah, itu menyembunyikan permusuhan. Kalau ada waktunya untuk membalas, maka digunakannya dengan membalas. Itu urang nang dandam bisa sampai berapa itu lamanya handak membalas apa? Membayar utang kisahnya. Nah, itu maka dosa itu. Wal hasadu nomor 10, yaitu hiri dengki. Apa arti hiri dengki? Karahiyatun ni'mah lil muslim wastisqaluha, yaitu benci hati melihat orang Islam mendapat kesenangan dan merasa